Halo teman-teman, ATLM Indonesia. Nah, kali ini kita membahas ya mengenai guaifenesin atau gliseril guaicolat obat batuk GG 100 mg dalam bentuk tablet ya. Nah, ini adalah produk generik. Harganya berkisar 1.100 sampai dengan 3.100. Nah, pada saat pembelian ini harganya 1.800. Nah, kita mulai dulu ya dengan deskripsinya. Guaifenesin ini merupakan tablet obat jenis ekspektoran yang dapat meredakan batuk dan melancarkan pengeluaran dahak di saluran napas. Jadi obat ini bekerja dengan cara meningkatkan volume dahak dan membuatnya lebih encer sehingga lebih mudah dikeluarkan dari saluran pernapasan melalui jalur napas dengan proses batuk dan dikeluarkan melalui mulut. Nah, dia ini merupakan ekspektoran, pengencer dahak, pereda batuk, meringankan batuk produktif. Dosisnya bisa disesuaikan ya 2-4 tablet tiap 4 jam, maksimal 24 tablet ya. Aturan pakainya dipakai sebelum atau sesudah makan. Nah, jangan digunakan pada anak di bawah 6 tahun kecuali khusus disarankan oleh dokter. Nah, beberapa terjadi efek samping, misalnya mual, muntah, diare, dan nyeri perut bagian bawah, pusing, berkunang-kunang, sakit kepala, neprolitiasis, hipourikemia, dan ruam pada kulit. Mungkin saja kontraindikasinya bisa terjadi pada orang-orang dengan hipersensitif, kemudian diabetes, penyakit liver, fenilketonuria, hamil dan menyusui. Ini obat bebas terbatas ya, di sini warna biru. Oke ya, kira-kira itu saja mengenai obat batuk GG atau guaifenesin, gliseril guaicolat. Semoga bermanfaat bagi teman-teman, dan pastinya apabila teman-teman mengalami batuk sebaiknya teman-teman menggunakan masker ya untuk menghindari penularan pada orang lain dan juga menjaga etika dalam batuk. Misalnya pada saat batuk menutup mulut atau mengalihkan pandangan ke sebelah agar tidak dropletnya memberikan paparan pada orang lain. Oke, itu saja teman-teman. Sampai jumpa. Bye.